Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 4, daw kaji 31 kaw nna 37. Nazaret wa Yesu e, nang anhte hpe hpa di na rai ta? Nang anhte hpe jahten shaza na sa du n ni? Nang kadai re ai gaw, ngai chye nga nngai. Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi wa nan rai nga ndai, ngu wu ai. Yesu shi hpe shaga nna aja awa tsun daru ai gaw, atsin zim rai nga u, shi kaw na pru mat wa u, ngu wu ai. Dai rai nna, dai nat gaw dai wa hpe shanhte a man e dawng tawn nhtawm, hkala nba n di ai sha, shi kaw na pru mat wa ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni jat chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ga ai shaloi e, nat shung ai wa hpe Yesu nat hkyawt ya ai lam na lu ga ai. Dai na kabu gara shiga hta e mung, Madu Karai Kasang, Kaperna-um myu kata na manam jarawp nta hta nat shung ai masha langai mi hpe nat hkyawt kau ya nu ai. Shing rai, ndai mabyin hta e masha hpan mali hpe anhte mu lu na ga ai. Nambat langai gaw, Madu Karai Kasang e, nang gaw kaga masha wa hpe shamai shatsai ya ai wa hte krum shingtau hkye mawai la ai wa rai nga ndai. Nambat lahkawng ngu na wa gaw, nat Satan ngu ai Grik ga si gaw, kaga masha wa a sari sadang hpe hkra jahten ai wa ngu lachyum nga nga ai. Nambat masum, nat Satan shung hkrum ai wa, kaga mi hku nga yang, n kaja ai lam, lama ma mi dip ka-up da hkrum ai wa re. Nambat mali, shawa masha, wunawng wuwa ni gaw mau mahka ai hte, shanhte mu mada ai hku tsun ai hta lai nna, kaga hpa mung byin wa ai lam n nga ai. Rai yang e, shiga madat nang ngai anhte yawng gaw, ndai hpan mali hta na gara hpan kaw lawm nga ga ai kun? Kaning re ai masha hpan re ai kun? Bai kaning re ai masha hpan rai ging nga ga ai kun? Nang ngai ja ja sumru yu mai nga ai. Ndai hpan mali hpe sumru yu nna, tinang a Hkristan a prat hta mai kaja ai magam lam ni hta shagu shaja let hkawm sa nga ga law.